L'jamna vargada ei dau in grev tiaratriembel el Nepal. Varga 100.000 persunas han piars lur veta duront quella catastrofa e milliuns ein pertuccai. Il Nepal ei ina dallas pli paupras tiaras el mund ed ei dependents da sustegn dagl exteriur, sco per exempel dalla Svizra. Ma nua sesanfla questa tiara e co vivan leu ils carstgauns? Ina jada silla carta vein nus el vest, ell'Asia. El sid del Himalaya, nua che ha pli autas muntognas che en las Alps, ei Nepal. Sia capitala ei Kathmandu, in marcau cun bunamein ina milliun habitonts. Lur numerus tempels da religiun hinduista e budista ch'ein derasai egl entir marcau ed insumma el Nepal carmaleschan onn per onn ina massa turists. Sch'ins va ora da Kathmandu envers ils cuolms, vegn ins plaunsiu silla tiara. E cheu datti, sco el marcau ils tempels, casas da religiun, per exempel claustras. E buc mo quei. Als cunfins dal Nepal e la China stat la pli gronda muntogna dil mund, il Mount Everest. L'emprima ascensiun dal Everest è stada l'onn 1953 da Edmund Hillary e da Tenzing Norgay. Quei che pareva avon 1953 aunc nunpusseivel han tochen oz dumignau rodund 7000 persunas. Il péz ella bassa. El sid da Nepal viva circa la mesadad dil pievel nepales, en tut bunamain 30 milliuns carstgauns. Cheu han buc pli quellas autas muntognas e perquei plaz per lur cultiras. Producir produceschan i denter auter er ris, truffels e graun. Ed era Nepal ei ina dallas pli paupras tiaras, fascineschan ils contrasts denter muntognas e la bassa, la convivenza dallas differentas religiuns ed insumma lur cultura.